Efirde Zaman bugün Qırım işğaliniñ 1436-ncı künü studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. İsmail Ramazanov eñ az fevralniñ 21-ne qadar SİZOda qalacaq. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi onıñ advokatı apiske alınmasına qarşı bergen şikâyetni qanaatlendirmedi. Advokat Aleksey Ladin qayd etkenine köre, Ramazanovnıñ qabaatı aydınlatılmağanı içün onı bugün azat etmek kerek ediler. Согласно законодательству, действующему на сегодняшний момент, если в течение 10 суток не предъявлено обвинение, подозреваемый подлежит немедленному освобождению. Удержание человека без законных на то оснований в следственном изоляторе – это само по себе уголовное преступление. Защита сегодня направит заявление руководителю, э, начальнику следственного изолятора о немедленном освобождении Исмаила Рамазанова. И это решение, решение суда будет, безусловно, обжаловано э, вышестоящей э, инстанции. Keçken afta işğalcilerniñ mahkemesi İsmail Ramazanovnı apiske aldı. Onı ekstremizm teşviqatında qabaatlaylar. Yanvarniñ 23-nde Ramazanovnıñ evinde tintüv keçirildi. İşğalciler evinde patron tapıldı, dep ayttılar. İsmail Ramazanov uquq qoruyıcılar onı urğanını da bildirdi. İzolâtorda ise oña aş bermeyip, özüne iftira almasını istegenler. Renat Paralamov Seyitler rayonınıñ politsiya bölügine sorğuğa çağırıla, celpnameni qaynanasına bergenler. Keçken sene sentâbr ayında Renat FSB hadimleri tarafından hırsızlanğan edi. Ertesi künü Aqmescit avtovokzalında azap izlerinen tapıldı. Dostları onı Kiyevge ketirdi. O, çekken azapları aqqında tarif etti. Al-azırda Renat Paralamov esas Ukrainada yaşay. Lâkin Rusiye uquq qorucıları onı sorğuğa çağırmağa devam ete. Paralamov ekstremizmde qabaatlana eken. Заявления поданы адвокатами и родителями Рената Параламова, то, что к нему были применены пытки, да, по этим заявлениям еще никакой реакции со стороны сегодняшних правоохранительных органов, то, то там карательных органов никаких этих действий не было предпринято. Да? То есть люди, которые его пытали, до сих пор находятся на свободе. А второе, это то, что они однобоко и извращенно понимают да, свои обязательства, обязанности и пытаются еще Рената притянуть по административному делу. Rusiyede maküm etilgen Ferat Sayfullayev apishane rejiminiñ bozucıları kamerasında qaldırıla bile. Böyle tahminlerni aq qorçalayıcılar aydınlattı. Sözde terrorizm davasınıñ mabusı Sayfullayev Rostov-na-Donu mahkemesi tarafından beş yılğa apiske alındı. Keçken sene onıñ sim-kartı tapılğan eken. Apishane reberligi Sayfullayevni ceza izolâtorına keçirdi. Anda o, dört ay devamında bulundı, soñra ise kamerası temiz degil dep, onı daa beş ayğa ceza izolâtorında qaldırğanlar. Bu cezanıñ müddeti fevralniñ beşinde soñuna kelmekte. Em advokat, em de aq qorçalayıcılar emin ki, uquq qorucılar Ferat Seyfullayevniñ cezasını uzatmaq içün manaçıq tapar. Rusiye prezidenti namzeti Kseniya Sobçak Qırımğa barmağa azır, amma Ukraina akimiyetiniñ izimini alğan soñ. O, yarımada işğalinen bağlı fikirini bir qaç kere aydınlatqan edi. Sobçak Qırımnı Ukraina toprağı olaraq tanıp, Kremlni halqara añlaşmalarnı bozğanında qabaatlay. Я считаю, что Крым по международным договоренностям украинским, поэтому в любом случае, на мой взгляд, требуются такие процедуры. Конечно, заезжать туда нужно с украинской территории. Qırım Ukrainağa qaytqanına qadar sanktsiyalar devam etecek. Bunı OBSYEdeki Amerika vekili Mişel Sayders bildirdi. O, yarımadada taqip ve ayırım olğanını qayd etip, Amerika Birleşken Devletleri siyasiy mabüslerniñ azat etilmesini talap ete, dedi. Amerikanıñ temsilcisi Sentsov, Kolçenko ve Yaltalı terrorizm davasınıñ mabüsi aq qorçalayıcı Emirüsein Kukunıñ soyadını ayttı. Ми добиваємося безпеки для усіх українців, незалежно від мови, релігії чи етнічної приналежності. Ми не визнаємо і не визнаємо окупацію та анексію Росією Криму. Кримські санкції щодо Росії залишаться у силі до тих пір, допоки Росія не поверне повний контроль над півостровом Україні. Rusiye Ğarp içün telükedir. Böyle fikirni Amerika devlet kâtibi Reks Tillerson aydınlattı. Onıñ qayd etkenine köre, Rusiye Amerikanıñ duşmanlarına qol tutmağa devam ete. Tillerson arbiy ceetten kösterilecek destek aqqında da ayttı. Russia's growing presence in the region is alarming as well. Росія збільшує свою присутність в регіоні, і це не може не турбувати. Ми маємо бути готовими протистояти заморським країнам, які не згодні із основоположними цінностями, які ми розділяємо у цьому регіоні. Who do not reflect the fundamental values shared. Belli filmlerniñ qaramanları qırımtatarca laf etecek Dört yıllıq teneffüsten soñ ATR telekanalı seslendirme studiyasınıñ işini ğayrıdan tikledi. Onıñ işi aqqında levhamızda tafsilâtlıca bile köre bilesiñiz. Видел тебя в новостях. Какой-то показ в Праге. В Милане, дорогой, в Милане. Qırımda nam qazanğan artist yırcı Gülsum Tamaq metinni oqup, ses rejissörı ve muarrirniñ ögütini ala. Я просто первый раз этим занимаюсь, никогда в жизни этого не делала. ATR telekanalı qurğan yañı studiyasında çizgi filmlerni qırımtatarca seslendireler. Во, во, вот так вот начали вообще вот изумительно. Taqım, reber, edebiy muarrir ve ses rejissörından ibarettir. Olar çizgi filmlerniñ personajlarına qırımtatarca laf ettirmek kerekler. Например, там есть такая фраза «пшел вон, пшел вон», два слога. А на нашем оно звучит так «Ket mından», уже три слога. И вот эти три слога надо в эти два слога вложить и успеть по темпу. Ведь должно, же, э, артикуляция должна совпадать с нашим текстом. Bir ibareni 10 kere tekrarlamaq mümkün. Eñ esası çıdamlı olmaqtır, dep ayta ses rejissörı. Самая главная задача вжиться в роль. Не то, что прям вот текст или там какие-то нюансы, тембры. Главное, чтобы было интересно. То есть, если человек вживается, и у него сразу все идет, и прям э, картинка должна, ну, прям совпадает с, э, собственно, со звуком. Metinniñ doğru olıp olmağanından edebiy muarrir Lenmar Abdullayev mesüldir. На сегодняшний день мы воз- возрождаем этот процесс, потому что он остановился на территории Крыма. Сейчас, уже будучи в Киеве, мы заново э, запускаем этот процесс по переозвучке фильмов и мультиков. Metinlerni Qırımda yaşağan tecribeli tercimanlar azırlay. Olar işğalden evel de ATR telekanalınen iş tutqan edi. Qaramanlarnı qırımtatar medeniyet erbapları ve oyuncılar seslendirecek. Это шаг к беспрепятственному обучению детей крымско-татарскому языку. Это будет большой объем в будущем. Сейчас м, главной нашей целью является наладить производство, да, потому что это творческий процесс. İşğalden evel telekanal filmlerni de qırımtatarca tercime etip seslendire edi. Sağ ol aytsañ yeter edi. Leyhanıñ maqsadı efirde qırımtatar tilini yaşatmaq ve onıñ yoq olmasına yol bermemektir, dep ayta baş müdir Lenur İslâmov. Те мультфильмы, которые мы переводим здесь на крымско-татарский язык, они кладутся в копилку вообще крымско-татарского языка, потому что у нас м, язык почти угасающий, потому что исчезающий, потому что ну, нет такого достойного преподавания в школах, которое необходимо было бы этому языку посвятить. И в том числе на материке пока еще тоже это все на таком, на зачаточном уровне. И все 25 лет независимости Украины, если так можно сказать, независимости тоже, э, было в очень таком плачевном состоянии. Поэтому мы очень рады и очень надеемся, что все-таки мы выйдем на производственную мощность эм, именно про производства мультфильмов на крымско-татарском языке. İlk çizgi filmniñ seslendirilmesi bir ay sürecektir. Bu sene Lâle bala telekanalı içün 10 çizgi filmni qırımtatarca seslendirmege niyetleneler. Viktor Ponomarev, İslâm Pinka, Asan Eminov, Zaman, ATR. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi efirimizni Alina Blahina ile bugün programması devam ete. Men ise sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam körüşkence.